Ekero ore omorai, naende ekero oete oborai buna obwo bwa obo MCA, number one, kaba omonto omwororo, omonto omokanyeku, naende number two, kaba omonto ore tayare gokorera abanto bago egasi, ore dedicated, committed and willing. Abanto bago baike ang'e naende ba involve ase obogambi bwao. Onye tokwa involve abanto bago ase obogambi bwao, otari obogambi ogokora. Okay. Eki egento eki ogokora, eki ne ne egasi ye yokonyora yokorikwa employed job. Okonyora mo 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 egasi eyo giakora egasi edaktari yakora egasi, okonyora buna bwa buna amachiko are egasi, gokora gwasoire nka. Lakini egasi eye, nyekore abanto bago nki batagete echiro, ng'ai echiro etagete kobekwa, abanto bago nki batagete batagete epaara, abanto bago nki batagete chibasari, abanto bago nki batagete chitaracha, amache, nini. Egento kia omoiso, Yes. ere nere togokwana, twatwara oboraai korwa magega aa, botari gokora empowerment, economic empowerment. Twatwara oboraai bokombia egento gekorokwa kobeka omwananchi abeke omogati nyomba gokoria. Abananchi baito batagete omonto bagosera, omonto omotaka, baria batebirie korwa kare ng'a togoitera ritimo, ng'a oitere ritimo ngochi kobarire gochi motwe aa abe omonto agochi korusia ekerogo. Bono batagete abanto baria bare enchara, baria bagochi bako ba- bako ba- bagotera kwabaemia. Mbari go create chiprograms, mbari go create chiinitiative chikobekera abanto chibesa omoguko. Buna abanto aba mbari kobeka nonye ebibanda ase aba abang'ina barakorere ebiashara. Abanto aba mbari koanza programs chiproject eward chirarike abana abanto baito ega egasi. Abanto aba tochorete mbari korora ng'a omwananchi oyo naki arakore akore ebiashara, naki akoba involved ase amaendeleo inde omwananchi oyo anyore omogati akorima marogoba. Okay. Eh. Yesu.